Anche perché non ci sono stati treni. Carreta, no fare resistenza! Mollati! No fare resistenza! Grande Antonio! Grande Michele!